Timote masa lian 2 a neu 15. Mi khempeuh in hotkhiatna ngahin thuman a thihkim ding Pasian in deih hi. Bang hang hiam cih leh Pasian khat bek om a, Pasian le mite a hong kitemsak kik thei Khrih Jesu khat bek om hi. Simkhia Pasian kammal tungtawn in ah Pasian in i tan ciat in thupha piaksak ta hen. Amen. Pan na ding in ah Sia Khual in ah i pan na ding thu a ngan ni sak. Ngen ni. Aw vanglian Topa Pasian, nong hehpihna hangin ZIS thupha hong pia in ah, a hun hun in Topa na thu na late hong sinpih ding siate nong puak a, tuni-in ka siapa uh Sia Mang No tawh Topa Pasian hun khat zang kik thei ka hih man un ah na min kong phat uh hi. Pa Pasian aw, nangmah Kha Siangtho nong tonpih inla, Topa Pasian ka sin ding uh thute tungtawn in ah na salpa kam le muk nuntaknate hong zatsak a, mi kim in ah ka nuntakna sungah ka cin theih ka zuih theih ding uh na thupite hong theisak in, nangmah Kha Siangtho nong ompihna, nong makaihna le nong hopihna a lamdangte nong ngahsak ding lungmuan in ah ka Topa Jesu min tawh nangmah khut sungah a thakin kong ki-ap uh hi Pa Pasian aw. Amen. Phatna la dawng khat sa ni in ah, ka thei in ah siapa hun mate. Nia dan hi in ah, ka sam kik nawn mate siapa hun a pe. Phatna dan a sam kik nawn mate, sana kisam kik lo. Sana kisam kik kik ya. Tuni tak biakinn ah hun pha khat hong ngahsak kik Topa in ah minthanna ngah ta hen. Amen. Hun pek in ah hong pai tangtang Pasian it a tate khempeuh zong Topa in thakin thupha hong pia ta hen. Amen. Tuni i hun i ngahna sungah i ngaihsut khop ding, i lungngaih khop dingin ah i teel thulu pen ze-etna le haksatna hi in ah, a thulupi ahih leh sittelna nam nih ci in ah tuni thulu teel khia hi a. Leitung i nuntakna ah mi kim in ah i tuahkhak thuthak ahi het lo. I neu tunga kipan in ah i phawkkha i phawkkha kei zong i tuahkhak den thu nih, tua Lai Siangtho in ah hong hilh zia kibang mahmah, kivalak mahmah hi napi in Lai Siangtho i hong hilh dan tawmno khat a kilamdang, a kiphawk kha lo. Kibang lua ahih manin ah, a kivalakna tam mahmah ahih manin ah, a kibang dan a i ngaihsut khak. Ahi zongin ah Lai Siangtho in ah kilamdanna hong hilh kiukiau khat, tua thu tuni in ah tua teng khia in ah kikum dingin ah a ngaihsun hi hang. Ze-etna le haksatna. Lai Siangtho mun nih kila in ah Paul gen tuak mah hi in, Korintu pawlpi tungah a thugenna hi in ah, Korintu masa le Korintu nihna hi pah hi. Tu leng hoih tu dan hi na. Sittelna, sittelna cih ciangin ah sinna, van thak khat ahi zongin ah, van lui khat ahi zong, a hoih lai hiam, a hoih mah hiam ci-a i sinna, ahih kei leh i sittelna, tua thu a gen nuam hi hang. Test, testing ahi zongin ah try, trying, trial. In hoih mah maw hoih lo cih a sinna, sittelna tua a gen nuam hi hang. Tua in ah Lai Siangtho Jakob a lian 1 a neu 12na ah bang na ci hiam cih leh, a hoih takpi mah hiam ci-in ah sittelna a thuak ciangin a nang zote mi hampha ahi uh hi. Bang hiam cih leh Pasian a itte tunga piak ding Pasian kamciam ahi nuntakna lukhu a ngah ding uh hi ci-in ah Jakob thuhilhna om hi. I Zolai zong kitel pah takpi, a hoih takpi mah hiam maw? A hi takpi mah hiam? A um takpi mah hiam? Hong it takpi mah hiam? Khangnote tel zaw ni maw taw, hong it takpi mah i tam ciang na i kize-et, i kisinsimte maw? Tuate a hoih takpi mah hiam cia delna tua thu a gen nuam hi hang inah, hih pen Pasian thu tawh kizom hi inah, Pasian inah amah a itte khempeuh a dinga a kamciam khat om inah tua pen nuntakna lukhu hi inah, nuntakna lukhu i cih tak ciang inah i lungsim sungah i mitkha ah vangam a koici khawng khat a i khuk leulau ding khat a kibawl kha pahpah ci ni, tua zong lah ahi pah hi inah, nuntakna a cih tak ciangin Lai Siangtho sungah a ding nuntakna a gen nuam hi pahpah a, hih i leitunga nuntakna hi ta leh sih khit nung tawntung huna i nuntakna ah nuntakna kician Topa Jesu in ah Johan sungah a gen dan mah in ah nuntakna mawkmawk, nuntakna maimai ciang hi lo maw, a gualzo nuntakna, nuntakna a dim taka hong pia ding pai cih mah bangin ah tua nuntakna lukhu a ngah ding uh hi. A tomin gen kei leng sittelna a nang zote, a kantan zote in ah hih leitungah tuhun kampau leng lawhcing mahmah ding hi. A khiatna nei nuntakna, nuntakna bucing ngah ding hi. Tawntung hun a dingin zongin ah lungmuanna ngah ding hi ci tua gen nuam hi. Tua sittelna tuni a tua tomno khat a kikum nuam hi a. A neu lua hia, kimu zo hia? Kimu lai. Pasian in ah mihingte hong sittel den ci. En tua pen, den a gen mah bangin ah, i phawk a i phawk kei zong sittelna a ngah den hi ve. Sittelna a ngah den hi in ah, tua pen, biakinn nipi ni khawng bang a bel sittelna pen kician tak lo ahi ve. In, i vai tuamtuam nasep kuan ding khat nusia i biakinn i pai ciang zong bel sittelna khat kantan zo ta hi ve. A iang lampi a lungham nading khat tuak khan ah biakinn la tung nai lo lel ciang a han khawm maw. Ut bang te khat i pau khak bel sittelna tawm khat a kep hian a zo pha lo dan khat hi ve. Biakinn tung nai lo lel ciang maw. Tua khit tak ciangin ah biakinn a bel, vantung mite mah bang kei ci ni ei. Nuam mahmah. Tua khit tak ciangin i ciah ciah khit ciangin bang lo teng khat kha thei maw. En tua sittelna biakinn sung bek a om lo in ah biakinn pualam ah zong na om ahih ciangin tua i nuntakna bup ah Pasian in ah hong sittel den cih tua gen nuam hi hang in, Lai Siangtho mun tampi ah om in ah. Tua ahih manin ah sittelna tawh a kipelh kuamah om lo. I Zolai uk teng mah tawh a khiatna kibang veve. A namdang khat gen leuleu le a peng kuamah om lo mah tawh. A kipelh kuamah om lo, kuamah a peng om lo. Tua hak lo phamawh thu hi cih tua sittelna tua gen nuam hi hang. Rick Warren, ci pahpah kei ni in ah. Rick Warren in ah hih sittelna tawh kisai, sittelna tawh kibalak kammal pen Lai Siangtho sungah ci a man bel Manglai pan a gen in ci in ah, 200, mal 200 val bang om ci ahi ve. In ah hih sittel cih test, try, trial cih bang, a ki-atna pen 200 val bang om ci in ah, i tuah khak loh phamawh thu ahih manin Lai Siangtho in zong tam veipi tak hong gen hi in ah. Tua lakah, nam tampi tak zong om kha thei ding ahih hangin ah, thugenna a nuam ding le a kitel dingin ah tuni takin ah tua sittelna pen ze-etna le haksatna ci in ah a kibang veve. Tawmkhat Lai Siangtho hilh zia, tawmno khat a kibang lo. A kibat lo ah, a kibat lo tua tawmno khat ahi hang a, a kilang mahmah ci ni tua tawmno khat a kikum nuam hi hang. Sittelna nam nih om lakah sittelna masa, ze-etna, tua pen Korintu masa a lian 10 a neu 13 sung panin ah, la nuam hi hang. Nong zui nuam dih uh hia guai? Ai ve. Zo lai kisiamsak, ci ken siam lo pi ken sim masa ken kei ning maw. Ken sim ni na ning zui leu cin. Na tuah uh ze-etnate khempeuh. Na tuah uh ze-etnate khempeuh. Mite tuah ngeingeite mah ahi hi. Mite tuah ngeingeite mah ahi hi. Pasian citakin. Pasian citakin. Thuciam kip ahih manin. Thuciam kip ahih manin. Note thuak zawh loh ding ze-etna. Note thuak zawh loh ding ze-etna. Hong tuaksak lo ding hi. Hong tuaksak lo ding hi. Ze-etna na tuah uh ciangin zong. Ze-etna na tuah uh ciangin zong. Na thuak zawh nadingun. Na thuak zawh nadingun. Suahtak nading lampi khat. Suahtak nading lampi khat. Hong honsak ding hi. Hong honsak ding hi. Amen. Amen. Thangah huai mahmah. I thuak zawh loh ding ze-etna Pasian in ah hong tuaksak ngei lo ding hi in ah, ze-etna khat i tuah lian leh tua pen kipatau tek, kilungmang tek, ki-amkham tek ahi hangin ah, hih Pasian kammal in hong gen in bang hiam cih leh patau luat ding hi lo in ah, lungmuang taka i maingat theih nading thu bang hiam cih leh suahtak nading lampi khat zong na kithuah lingleng pah ding hi cih tua hong gen hi in ah, thuak zawh loh ding ze-etna hong tuaksak lo ding. I kim i pam ah zong na phawk kha ding uh hiam? Khat le khat zong hih dan a kithapia thei hi ve maw? A lungkham mahmah khat i lawmte khat ahi zong, haksatna tuak khat peuh om leh, a genthei mahmah hi zong maw, a lungbuai sim khat khawng tuak leng mi i kim bang khawng zong a kithapi a, a kehnen za thei zel hi ve. A Topa in a thuak zawh loh ding pia lo ding ahi aw. A kamciam om ahi, a kammal om ahi, ci-a tha kipia in a, tua pen Pasian sungah itna tawh thapiak i ciangah, tua thapiakna a ngahte zong in a tha ngah pah takpi in, noptuamna ngah in a, tha kidim kik in a, lungsim hoih tak dai kik in, hanciam in a, suakta to kik cih khawng zong. Ahi zong tuni a gen nop in a, Pasian hoih lua ahih manin a, Pasian min tawh i kithapiak tak ciang, i kihehnep tak ciang tua i tha i ngah kik, i tha dim kik pen tua Pasian hoihna hi. Ahi hang hih lai munah a genna ah, hih Lai Siangtho munah a gen pen ze-etna ahi ve, haksatna hi lo, ci sese ni maw. Ei maw, haksatna khat i tuah khak tak ciangah hih Lai Siangtho mun pen bang mun hiam cih zong i phawk nawn kei phial zong e, za ngei pian hi cia maw. Za ngei cia, Pasian thuak zawh loh ding haksatna hong pia lo ding ahi ci. A taktak thuak zawh loh ding haksatna hi lo in a, thuak zawh loh ding ze-etna na hi sese hi ve. A ze-etna mun le a haksatna pen zong kibalak mahmah le lai cia, en na khen teltal nawn lo in a, haksatna tuak tuk ka dam tak cia hih Lai Siangtho mun zangin kihehnem in a. Ahi hang tua pen Pasian in thupha hong pia in a, hehnepna zong ngah takpi in, haksatnate zong do zo thuak zo pen bel tua Pasian thupha ci ni. Ahi zong kibang lian lo ci khat tua zong tuni a tomno khat gen nuam hang a. Tua ahih manin a hih sittelna nam nih lakah dena pen ze-etna ahih mawk leh haksatna tuak leng e leh bang tawh kihehnem ding? Dena masa pen thuak zawh loh ding ze-etna hong tuaksak lo ding ci hi. Tua leh haksatna tuah tak ciangah hih zang thei lo ding leh haksatna ding bang zang ding i hiam cih tak ciangin a, Korintu sung mah maw, a nihna, a lian 1 a neu 8 pan 10 sungah Paul in a kicing takin a na gen in a, Sanggamte aw ci, tua zong khat vei mate ken hong lo ni ngei maw? Sanggamte aw. Sanggamte aw. Asia gam sunga ka thuak uh. Asia gam sunga ka thuak uh. Haksatnate. Haksatnate. Nong theihpih ding uh ka deih uh hi. Nong theihpih ding uh ka deih uh hi. Kote thuak zawh zah sangin a lianzaw. Kote thuak zawh zah sangin a lianzaw. Tuak kha ka hih manun. Tuak kha ka hih manun. Nuntak ding nangawn. Nuntak ding nangawn. Ka lamen ngam nawn kei uh hi. Ka lamen ngam nawn kei uh hi. A si ding hi taktak ta hang ci-in. A si ding hi taktak ta hang ci-in. Ka kingaihsun ta uh hi. Ka kingaihsun ta uh hi. Bangzah ciang tuak ahi haksatna? Bangzah ciang e? Thuak zawh zah sang a lianzaw, a suksia zaw, a nasia zaw maw? Tua tuak kha ung ci haksatna maw? Dena i kihehnepna masa khat leuleu pen thuak zawh loh ding ze-etna hong tuaksak lo ding. Tawm khat a kibang veve, a kilamdanna i phawk kha hia? Ze-etna tak ciangin bang cia le? Thuak zawh loh ding. Thuak zawh loh ding hong tuaksak lo ding. Mataw, thuak zawh loh ding zah peuhmah hong tuaksak lo ding. Ze-etna na maih le maw? Ahi hang haksatna vai leuleu tak ciangin a gam mahmah. Bangci? Thuak zawh zah sangin a lianzaw tuak kha ci mawk ahi ve. En tua mun lian ah, kibalak mahmah napi in maw, a nam pen a yak a zah ci dih a, i thuak ding zah pen kibang lo. Ze-etna ahi le bel, ei patau kha bek a hi na patau huai lo lo dan ahi ve. En i thuak zawh zah, i thuak zawh loh ding zah man hong pia ngei lo ding, na phal ngei lo ding ci ni, na phal ngei lo ding. Haksatna ahi le bel huai kigin cek a kul dan ahi ve. Thuak zawh zah sang a lianzaw kituak kha thei. Ahih ciangin en khat veivei haksatna tuak khat peuh lawmte om takteh deihsak lua ahih ciangin lawm patau kei o. Topa in ah i thuak zawh loh ding hong pia lo ding ahi cih pen a khial pian hi ve. Haksatna pen bel thuak zo nawn kei ning ei, pua zo nawn kei ning ei i cih dong kituak thei dan ahi ve. Tua pen ahi veve ding thei khol leng nuam zaw e maw. I thuak zawh loh ding hong pia lo ding sakha in tua leng tun behbeh, tun behbeh ciangin Pasian a bangci dan cia i sankhial i muhkhial se sang. Paul uh tuahkhak dan bangin en lehang i thuak zawh zah sang a lianzaw, a suksia zaw na tuaksak, hong tuaksak ding dan na hi mawk ahi ve. In theikhol bel leng nuam ding dan tua, tua tuni na tua a thupi lak nuam deuh hi a. Nuntak ding nangawn ka lamen ngam nawn, ka lamen ngam nawn kei uh hi ci. Man taktak ta hang ei, a si ding hi taktak ta hang ei ci-in ka kingaihsun ta uh hi ci. Lamet bei maw, bei dong a ci zong om ei mate, inn lam khawngah. Helpless cihna om nawn lo. Tua dinmun kitung thei lo dan ahi ve, haksatna i tuah tak ciangin ah. Tua in ah hih Lai Siangtho mun mah a gensuakna ah Hong zui vo le. Ahi zongin. Ahi zongin. Tua zahin ka thuakna uh pen. Tua zahin ka thuakna uh pen. Kote thatang. Kote thatang. Kimuang loin. Kimuang loin. Misite a hing kiksak. Misite a hing kiksak. Pasian ka muan theih nadingun. Pasian ka muan theih nadingun. A piang ahi hi. A piang ahi hi. Te lai gen masak pen kilausakna bel hi lo maw. Khat le khat lau nading a kigenna bel hi lo na. Haksatna vai ahih leh elzen ci mai ni. Khangnote pau dan in a elzen hong tung thei, a buk a bek a hong buaksuk thei. I thuak zawh zah sang a suksia zaw hong tung thei hi. Ahi tua bel lam tawp hi lo. Tua tawh a man ding bel hi lo. In Paul in a tua teng tuak in a, Asia gam a thupite in a tua vai a theihpih lo, zezen ding deih lo ahih ciang a tua teng gen. Haksa mahmah ahih man a haksa ahihna a gen khit teh tua bek ciang tawh a man hi sam lo in a, a gen behna ah a man a lung ngaingai maw haksatna sungah. Tua ciang a theihkhiat khat bang hiam cih leh tua bang a ka thuakna uh pen a pum thuak cih bang hi sam kei ung. Tua leh khialh man maw tawh, zehphit man, mawhna bawl man cih bang zong hi tuan lo. Khat veivei i nuntakna sungah a tuahsia zaw deuhte pen a mawh zaw deuh sa kha pahpah e maw. In tua bang na hi sam lo. Khat vei zong gen khin hang in a, Lai Siangtho sung khawngah mihoihte peuh na khantom zaw thei. Mihoihte peuh leitungah genthei zaw thei gige ahi ve. In mihoih lote, a khiltatte, a huaihamte, Pasian zahtak lote khawng Kawlte in a tetsu si cin mate. Khan sau hi leng khan hoih sau hi lo maw. Khan siat sau hi lo le maw. Tetsu si. Khan sau thei zaw dih zen ahi ve. En tua i hoih man a haksatna tuak lo ding cih peuhmah om lo. En tua a kituak kha thei lua hi in a, tua pen bang hang hiam cih leh ci Paul in a hang khat na mu in a, i gamtat siat man hi lo zaw in a, Pasian mahmah in hong piak. Bang hang a hong piak hiam cih leh hih hatmawh lo kisakna, pilmawh lo kisakna, vaihawm zomawh lo kisakna, i mihing hihna teng khempeuh muanna nei lo ding, zang lo ding bel lo, zang ding na hiang tuate tung kinga lo ding in a, kua bek tungah kinga ding hiam cih leh misite a hing kiksak. Misite a hing kiksak Pasian, tua bekah kingak theih nading, tua bek i muan theih ding. Pasian in hong deih, hong it lua ahih ciang a, amah bek i it ding, amah bek i muan ding a deih man a, hih hong muang lo sak thei teng hong saktansak, hong sukzansak a na hi hi ci-in a Paul in a gen kikna hi. Tua ahih ciang a muang baih leng haksatna veng baih ve maw. Muang hak kinga hak leng tua pen i kingak theih ma dong hong susu, hong gawigawi ding mawk ahih ciang a tua pen sauvei kigen thei ding dan ahi ve. I muan mahmah Paul uh nangawn a bang teng cian lai hiam thei lo maw, a sungah tua a self, kei a kici telta khat pen hon khat cian lai ding ahi ve. Amah nangawn, amah le kithuahpihte Pasian in na gawi veve lai in a, si taktak ta nu ngei cih zah dong ding na tuak in a, tua pen amah na lung ngaihngaih teh a bang khial mawk ka hia cih khawng ngaihsut a khialhna lam sam lo in a, a theihtheih tak ciang a vai tampi takah ama tha, ama pilna na muang kha lai na hi. In tua teng a bei nading hi cih tua ama muhkhiat a gensuakna hi. Zui leuleu uh leh, tua zah a lauhuai, tua zah a lauhuai, sih nading pan, sih nading pan, hong honkhia khin zo a, hong honkhia khin zo a, zong hong honkhia lai ding hi. Zong hong honkhia lai ding hi. Mailam hunah zong, mailam hunah zong, hong honkhia kikkik ding hi ci-in, hong honkhia kikkik ding hi ci-in, amah ka muang uh hi. Amah ka muang uh hi. Amen. Amen. Pasian kamciam tawh kizom pai in a, Paul in hong muhkhiat pen bang hiam cih leh, tua sih nading dong, sih nading tawh kibang hel haksatna tua hangin a, tua panin a Pasian in mawk koih lo in a honkhia cih teci a panna hi. Tua teci a panna bang kibehlap lai hiam cih leh, tun zong tua dan, tun zong haksatna om lai in a, tua takah zong, tuate ah zong hong honkhia lai ding hi ci hi ve. Honkhia ciang tun a haksatna teng veng khin nai lo dan ahi ve. In mai-ah tuah dingte zong hong honkhia lai dingin, mailam hunah zong tuah kik khak leh tuah simsim in a, haksatna tuah simsim in a hong honkhia kikkik ding hi ci-in a amah ka muang uh hi ci. Pasian deih, i pulak deih pen tua hi lel tak ahi ve, haksatna hong tuahsak leh Pasian mah muang ding cih tua ama deih hi in, Paul in a hih Lai Siangtho tang thum ci dia maw, Korintu nihna a lian 1, tang 8, 9, 10, hih thum sungah tua a deih napi teng a kicingsak ahi ve. En tang 8na si dek zen ahihna uh maw taw, tuate 9na a thu muhkhiat mate, Pasian a bup a muan ding deihna, a 10na tun teci pang thei ta ahi ve. Pasian in honkhia, honkhia lai ding, honkhia kikkik ding, tua a gen nuam in. Tua haksatna vai hi leh tua dan hi cih tua tuni-in ah tua tomno khat a gen nuam hi hang. Sittelna veve lakah zetna om in ah haksatna om a, haksatna pen si dek zen mah a, si mai ta ning ei cih zah dong ding a kituak kha thei. Tua khamtang ding cih nai lo ei maw guai, hong hak lai vo, ngen lai vo. A nuam zong pai lai ding ei maw. Lo mit kekei maw, khak ding kei maw. A thu tua dan om thei cih nai gen nai hi ei mate. Tuni tua bang tuak ding cih nai sam lo maw. Tua haksatna thu mah ci ni. Tawm khat mate. Gen lai teitei ni maw. Masal gek a bu. Lauhuai lua sam kei e. Haksa cih tak ciangin ah bang teng hi ding e leh mate. Leitung a haksatna i cih pen, ken ka phawk leng ka at hi maw. Ai at leng tam lo ding ai cia ci ni. Ina, hia khat ka at bel i nuntak khuasak mahmah mate. Haksa sa. Cih ciangin ah nek le dawn zong kicing lo, sum le pai zong kicing lo mate, silh le pen kicing lo. Nuntak khuasak haksa, inn le lo, van le na kicing lo, tua zong haksa nam khat hi. Ina, ai tak haksa cih ciangin i Zo lai, i Zo pa a kim dan, nam kim dan i gen nuam kaih ciangin hamsang ci ta dih lai hi ngei, tua zong i Zo lai bu manin maw. Haksatna hi na, haksatna nam teng gen na hamsa tua ci sese maw. Bang teng i phawk ham pak a leh haksa i ci. Bang ci e? Lasin haksa. Haksatna mel thei lo hi nong ia leh. Nuntak hoih a nuntak ding hamsa sa. Nuntak hoih a nuntak ding hamsa sa maw. Tua hi ciangin sawm nawn lo. Nuntak hoih a nuntak ding hamsa peuhmah mah ahi leh. Amah thu a piang lo maw kaih ciang maw. Numei lam pan pasal teng gen thei lo ning cih nai tuan lo maw. Hamsa na sak uh bang a leh. Lai. Lai. Sangkah maw. Numei lam pan cih leh aw, numei aw kha lo. Lai. Kong ngon suk duah. Lai. Hamsa peuhmah. Kei bang zong ka sam a kang zo ta ngial maw. I khang lo lai le bel thu khat i ven cin. Hong Kong ka lai sim pen aircon nuai hi na. Class zong tam vei khol lo, research kibawl ahih ciangin ko, class tam nei lote pawl bang, off campus ang koih un a, sawkta zezen ci ni, li le nga in khat a min a, aircon sungah kiom hi na, a hiang a i lai pen, i bawlte pen supervisor khat tek kinei hi na, hong kal den keu in a hong puak tan, hong puak tan ci na, puak leng ti mahmah lo, puah ding, puah ding lawmlawm cih dan pian khat peuhpeuh om den kei ciangin a, sawsawt aircon nuai guai khol nel suak zen baw. Ina, ka ciak tawl lo mahmah ina, meng me pak ding nangawn pen ngaihsun kha leng phawng laklak ei. In tua pen kimu thei tuan lo ciah tho kik leuleu ina, mai khawng phiat phapha ina, tua moh khawng ne tham, gil khawng kial tawh kibang la na hi khol lo maw. Ina, tua khuadak kei zel ina kikuai ken sim pha ina, pai het lo lai maw, haksa peuhmah. En, dektaka tupek khat a ke tuzum khat man vilvel ina, lei khawng to gawp leng nop tuak. A tua tua supervisor te dong. A dip kawt huai mahmah padiak a, kum thum kum li sum tampi ve pattah sa hi e. A zawh theih theih nang hi ni ci om lo ina. A hawm ciah leuleu ta ngial om maw kaih ciah maw. Tua pen i ngaihsut tak ciang a i mit kha nuam het lo. Ina kong airport a i khuadak dan ding pen ngaihsun. Hi thei vet lo i Pasian a. Khol nel a suak kei lai ve. Lai ve haksa mah ei guai. Mu mu ngei a mate dena. Lai si suk kei pen a un ve. Pian a cih pen tua kituak lian e. Bang om lai hi na ci uh a guai. Bang ci? Pa dinmun. Ai ve mate. Pa dinmun pasal in la le zong a baih lo lai maw. Pa dinmun pen tanu khat e lak le bel baih lo mahmah ding mah ai ve, haksa mahmah maw. Pasal khempeuh zong pa dinmun a la zo lo mate. Ai ciang a, khangno khat in numei khat in a pa dinmun kul ahih ciang a la maw. Tua pen haksa mahmah ding. Haksatna leitung a tam lua maw. Baih het lo ding ai ve. Khat le nih gen lai dia. A ciapciap tam lua. A ciap, a ciapciap ciap taka. Lungduai taka maw tawh. Thu lungngai nuam. Thu Thu kigen ngai nuam i gei a kiciakciak kei zong pen a haksa mahmah. Nidang a laisim dingte, laisim dingte, kim le pam kam dai ding cih khawng kithapia mahmah na. Tua le lai khat ka sim leh bang hong at hiam cih leh, kim le pam a gai a gamdaih ciang bek a laisim theih pen zong tua hoih ci nei laisim thei min kisin beh ding ah ci. I kim i pam bangzah ta gamlum ta leh en laisim thei ding. I kim i pam bangzah ta a maw, nawngkai ngeingai, gamlum ngeingai ta leh en Pasian thu dong ngai thei veve ding. Tua masa zong bel hoih peuhmah e maw, laisim theih nading a kim le pam pen hong hoih kul e. Tua a nihna leuleu pen kim le pam bangbang ci ta leh en i hih ding khat hih zo suaksuak ding cih khat zong hi a baih lo ci nei mate. Tua khat zong ka sawn ding. Tua khit tak ciang a, siamahte bang, nurse-te bang om le thei kan lai ding maw. Ina, an nek ding khawng takte a gimnam a nuam lo khawng za kha leng, ahih kei leh a muh nop lo khawng mu kha leng, an kine zo lo thei awk dapdap e. Ai sawsawt le lungsim kizo peuh leng mate. Kua dong ban khat hi le lai ciang maw. Ahi mun a sungnim kei ci bang tuan lo mate. I mau som ina hi muh khit teh ni ding ina sungnim cih lam tuan lo sam e. A tua dan ngaihsun le ban khat hi le lai ciang maw, hi taka dena cih khawng. Tua i lungsim kizo peuh leng tua tel ka tawh an kine le ai ve. Tua khat zong om e, ai ang baih lo mate haksatna. U Khup cih nop pen tua kituak hiam bel thei lo maw. Ai kituak. Kei bang mahmah. Sia tampi tak kituak kei na i ciang a. I zul mengmeng kei le sau lo dih cia ci. I mai mah ci mengmeng le man bai. Ken khat maw, ka behlap nop ah. Lungtup, i gelna, i tupna, tangtung lo mate. Tua zong i heh a sawt ngeungau. Haksa mahmah mate, mi kia gengen theih lai lo na. I tup teng min na tung mawk ina. Ei a thei kha lo dan bang ken en zong i tup mah maw. Tung lo mawk a i ciang a ei a nung a om deldal den kei. Heh suak lua mate, haksa mahmah tua zong om. Ci ni tua kha, a nam tuamtuam tek a tua khat thei tek in om mate, haksa mahmah. Tuate hong kilangpang maw. Sepna bawlna khat peuh en a hoih gel kei, i te na piang ina i sep siam loh man ai tam, ai kei leh tel zo mahmah lo ai tam, hong kilangpang kei ina. Sawm vet kei leng bang nuam zaw ding dan khat cih dan maw. Tua khawng haksa mahmah. Paul uh a tuah tektek hi ina. Tua dan a langpanna tuak kei ciang a pumsun ling tawh na genteh ina. Tua pumsun ling huhau ina, Pasian na ka sepna thanem lo mahmah ka hih man ina, Pasian kiangah tua ling lak, hong lakkhiatsak in ci ina, thumvei vilvel thu ka ngen ci. Thumvei cih ciang bel gentehna i ngel in cin, thumvei bek bel ngen lo te ve maw, thunget bel Paul un. Tamveipi tak ngen ding, ai ang thumvei sagih vei cihte pawl bel amah gentehna pia ni ina. Thumvei vilvel thu ka ngen in ci. Pasian ina, hong bangci dawn hiam cih leh, a ling hong lakkhiatsak kei ina ci e maw. Ina, na thanemna sungah kei hehpihna kicing. Na hat lohna ah kei thahatna kilang hi ci tua hong dawng ci mawk ai ve. In Pasian i Paul i thunget Pasian i dawn zia maw. A ling lakkhiatsak lo ina. Paul in haksa sa mahmah i ciah hi ling tua bel Pasian na sem zo kei ning a ci hi. Ai ang Pasian in a ling laksak lo ina. A tua limlem pen zo hi baw aw. Kei vangliatna kilat theihna. A ling om kei hen lai le nang hat lo mahmah na hih ciang a kei thawl zo lo ding a ci dan ai ve. In haksatna bek kituak thei, Pasian hong it mahmah hi cih ding dan ai ve maw. In hong control ding khat, a brake khat om kei le kizang lo thei dan ai ve. Paul hong pil ngel ahih ciang a. In ling, aman pumsun ling tawh genteh ling taktak bel i sang ken cin. Deih bang a gamtang thei lo maw. Tua bek man haksa sa mahmah. In a kigenteh, a kilangpanna maw, a paipaina a kilangpang den kei. A pakta zong tampi tak amza khat a kithat ding hi den kei, thong kikhum ding hi den kei. Nop tuak het lo, tua kilangpanna. Ci ni. Hi behlap nuam lai ding huai, kitel gawp ta mate. Kitel gawp ta ci ni. A nuam het lo khat, a keu suak mahmah, i nuntakna a keu suak mahmah khat pen ah, Pasian cici na piang in ah, Pasian gamla suak lo mahmah maw. Pasian a gamlapi khat a om tawh kibang. In. Tua pen, a Pasian pen ah thu ah Lai Siangtho dan le siateng hilhna dan ah ei tawh om khawm ci maw, tua Emmanuel Pasian. A tua zong a um dan in a piang in ah khat veivei i nuntakna sungah Pasian tawh kisai het lo leng kilawm kei e. Pasian in vai hong theihpih het lo, hong kinpih het lo. In i dahna, i khasiatna, i thanemnate ah hong kin het lo tawh kibang kei. Tua zong a haksa mahmah khat. Hi in mai-ah, zing ciang ci pah ni, Judson nipi, Judson pen Kawlgam a i missionary pi ci ni maw, America pan hong pai, a nasia mahmah ci ziau ni. Tua pen zong amah hon khat thu mi tampi tak bang piang khin kei. America bang va ciah leh a kidawn zuahzuah. Hero a thupi mahmah kimu kei, kidawn kei hi in ah, a hiang hong pai kik in tawlkhat sung pen tavai kei maw, kai ve, hawm suak kei maw. Hi in ah pai vaivai kawikawi in ah gamlak khawng va pai. Pawlkhat in ah ai hi ci tua sung maw. Amah lam pan ai hi kei in ah nuntakna khiatna nei lo e. A bang hi maw ka le cih khat om kei in ah, tua gamlak ah pai in mun khat bang to in ah, a thunget nading ci dih a thu zong ngen lo tuan lo e. Tu mel mah maw. Hi in ah, ai tak a bang hi maw ka le cih khat a manthan hun khat om ahi ve. Judson tangthu sim le a, a leitung mitmuh pan a lawhcing mahmah khat ahi ve. America te pan thupi a sa lua. Tuipi gal kap masa pa hi in ah, mission puak ding ah. Ai amah pen Pasian a kiam lo dan, Pasian a sung om lo dan khat a hawm kei e. Tua pen lel mahmah, lel mahmah, tawlpi khat a thuak ahi ve. In, Paul uh cih dan le si mahmah, si petmah ta ning cih zah zong a, a si nuam hi lel tua laitak maw. In, tua dan a Pasian a gamlat suak hun om. In, i tuak kha ngei mawkmawk ding hiam maw tua. I tuak khak zong tuak kha ngei thei. I tuak khak nai kei le zong kithapiakna hi kei in ah tuak kha thei maw mai ah. In ah, i tuak khak ngei khol kei le lah a nuntakna a nuamsa mawh lo pawl ci dih, ai kei le a thuk lut lo do ding pawl ci ding hiam. Ei bang teng tawh, ei bang teng tawh ai ciang mah cih dan khat mate. Tua zong hi thei maw. In ah, a muibun taktak ding, a thuk lut taktak dingte bel Pasian tawh kigamlat suak. Amah tatsia gawpin Pasian tawh, Pasian nungngat in gamla semsem ahi lo. Ama lungsim pana Pasian in hong nusia dan a, a thuak khak hun om. Hi ni, haksatna nam kim gen nopna hi. Tua muna, tua haksatna, haksatna i cih tak ciangin ah, a masa penpen ah, ei lam pan i thuakna, i theih i tel a bel bang hiam cih leh nuam lo. Mate, haksatna nuam a sam hiam? Thukim mate, thukim mengmeng leng man mengmeng ding. Nuam kei mate khu. Pah ni. Haksatna i nak le nuam lo. Tua khit tak ciangin ah nuam lo i ciang a bang ci. Ai theih nak leh kitel masa lo ai ve. Ken a haksatna teng ken hong la ning in ah ci pong maw. Tua, no tengin suan a tu la kei a pualam ah ni satang la kan a tu ning ci bang pong maw. A kul lo pi khong kitel masa lo ve. Hi na, kipel nuam maw. Kipel nuam, nuam lo ai ciang a. Tua ciang a, haksatna kituak zelzel napi in ah, kisek thei lo maw, ke maw. Kisik do thei lo. Gentehna in ah, a khauh luat le lah, hong maisak un la, sihna bang mah tawh. Kisisi i theih gige hi na, tuak leng, i bang tuah zelzel thu hi e, kici pong mawk thei lo e maw. Thak suak den e. Kisekna haksa mahmah, sihna tuah khak bang pen e. In tua haksatna pen a baih lo, kisekna baih lo. In a nuam lo bekbek ci mai ni a tua mai genna maw. Tua i genna pen bang hiam cih leh, dena i gen masak ze-etna tawh kilamdanna gen nuam i ciang a. Haksatna bel theih hak het lo, theih baih mahmah, bang hiam cih leh nuam lo i ciang maw. Nuam lo mahmah. In kitel masa lo. Ci ni. Ahi hang a, thuman thutak ah bang hiam cih leh, tua a nuam lo mahmah haksatna pen pelh thei lo in ah, nawk ngiatngiat ding, tuah ngiatngiat ding a Pasian hong piak na hi sese ve. In bang kum bangzah i phak laitak bangzah hi ding cih lian bel genkhol thei lo e maw. Hi na, i tua hon khat tuak kha ngei khin dih ve. Tuak kha lai ding hi mai. Tua kisai in ah, bang hang a i bang a tuak, tuaksak hiam cih leh, Pasian tuahsak ngiat hi maw, tua i gen nop pen. Pasian tuaksak in ah, bang hang hiam cih leh, kisittelna i cih mah bang a, mi cingtak khat suahtoh nading. Tua ko Lai Siangtho sung mah zong hat, Peter sung khawng zong hat, mun tampi tak ah Pasian in ah, a cingtak zaw i suah theih nading a, hong sittel, hong sittel haksatna tawh. Kham pen mei tawh kihal ci ding a maw. Kham citak hong suah theih nading. A dang a kihelpih khak a nengnengte kham taktak ahi lo, kham citak ahi lo teng, a kangtum ding in ah, a kham citak teng a cia, a om suak ding a, mei tawh kihul kihal. Haksatna. Kiseksek, kiseksek. Hi na, tua a taktak teng, a cingtak taktak suah theih nading a Pasian in hong tuahsak hi ci. A bang in gen leng i laivuan khawng zong maw, tua zong hong kisingsing mah ahi ve. In kihaih khiakhia, kihaih khiakhia mate a taktak teng i om suak nading, in mi cingtak i suahtoh nadinga Pasian piak ngiat hi ci. Tua in ah tua hong piakna lakah ka thugen ciang zong mangngilh thei lo ci dih a, ka gen nop det kei. Tu sun zan nitak khawng khat, ka innteknu, sianu Hong tawh kiho in ah, hun zat cianga a gensa thu a gengen sia pawlkhat vai kikum khan ah kisuang zezen kai ve. Hi zong gen mun mahmah e maw ken. Late nambat 91, Late dawng 91na a tangbup in ah hoih ci mai ni. In hi a beina a nunungah tang 15na le 16na bang ciam ci le haksatna vai ah, haksatna pen Pasian nawk loh phamawh ding koih in ah i nawk hamtang ding hi. Tua khit tak ciang thu bang ngen kei haksa lua cianga Topa si pen mah nung ci pawl uh dan ah in ah i ut thu hi le bel tua hong dom khen ding le pah lian ding e. In nisa thuak hi le nilim ah tung phei pah ding, dangtak hi le tui ngah pah ding. Tua pen i ut thu nit phial bangah a nopna tung pah ding hi napi in ah Pasian in ah hong dawn tuahna pen bang hiam cih leh a masa penpen a dawl khatna ah tua haksatna sungah hong ompih ci kiukiau lai zong ahi. Hong ompih maw? Hong lakhia nai lo in ah haksatna sung hong ompih ta dih e. In kikup thei, kinial thei le bel hong tua cih kei le hoih ding. A hiang a lah ei va genpih thei lo i cianga in haksatna i tuah tak le thu bangzah ta i ngen zong nget ding bel hi in ah bangzah ta i ngen zong lengkhia to pah ding cihna om lo in ah aman tawlkhat, a tawlkhat cih pen ni khat maw, kha khat maw, kum khat maw thei lian keng in hong ompih phot ding dan ahi ve. Tua haksatna sungah i tha, i kimuanna a om lai teng heuhheuh khia ding maw, tua teng a bei dong hong ompih ding in ah tua khit tak ciang a dawl nihna ah hong honkhia ding ci pan e maw. Honkhiat bel kei lamdang a, tua mah ompih, haksatna sung ompih, tua honkhia. Tua teh a thangah huai mahmah khat ah maw, tun tena a nuam lo peuh gen ih cianga hong ompih khit hong honkhia ding in ah honkhia mawkmawk hi lo in ah tua haksatna i tuah ma a i dinmun sangah a sang zaw ah hong pahtawi to ding hi ci. Halleluiah. Amen. Haksatna a cingtak zaw i suah nadinga hong tuahsak banah hong pahtawi toh nading, hong sanglap nadinga hong tuahsak na hi cih tua gen nuam hiang. Tua in ah a thangah huai ci dih, a thangpai huai bilbel khat ah i khantoh nading hong lapsang nop mana hong tuahsak ahih cianga haksatna tuah huna a lungkiate pen Pasian in ah kina sa het lo dan ahi ve. Paunak Lai Siangtho sungah maw, haksat hunah a lungkia mite, a lungkiate mi gina lo ahi hi ci mawk e. Tua khat zong thangpai huai sim pian gelgal hi ta leh i ciapteh veve ding maw. Mi gina lo i ut kei leh haksatna sungah i tuah laitak lungkia lo ding cih thu tua teng om ci ni. Tuna haksatna maw, tua vai teng gen, i gen khit teh, ze-etna le pai kik leuleu ni, ze-etna. Tena a patna i gen maw. Ze-etna vai ah thuak zawh loh ding zah hong suaksak lo ding hi lel nong ahi ve. Tua bel maw, tua hi cianga i nunun ahi ve. Haksatna belbal bel kithei mahmah lel mawng pai le zong haksatna pen theihkhialh thu hi lo, nuam lo mahmah lel ahi cia kithei pah lel ahi ve. En tua pen bang theih beh huai lai hiam cih leh thuak zawh loh zah dong phial a maw, tuaksak dih lai cianga. Tun ze-etna leuleu bel thuak zawh loh ding tuaksak lo ding hi ziau lo. In thu khat ah tua ze-etna pen Pasian hong piak hi lo. Pasian hong ze-et lo. Pasian hong piak hi lo. Eng man thei gige. Thei gige tun bang ciang tung ta, bang ciang hi ta cih thei gige na ama phal tangtang a piang. I Kawlgamah lai film hawk hi ven maw, gam thu gen bel ci sam kei ni na. I Kawlgamah tun suahtakna ngah democracy lam manawh kei ci na i lungdam mahmah tampi tak lo muh theih. Khangto nuam mahmah e. Airport a i lut dan ning a kipan mate khuasung, vai tampi takah tuate media. Tua kawmkal mah ah, deih zah a suahtak het lohna a kilang mahmah tam simsim om mawk ahi ve. In a hoihna hoih hong sep khempeuh pen tua ulian i gam makaite nungah a lianzaw khat om le kilawm e maw. Tua a lianzawte nah hih ciang, hih ciang, hih ciang a cih dan hi le kilawm ahi ve. In a phal nai lote kisem thei nai lo tawh kibang. Tua media bang suakta mahmah cin a Voice te nah, tua Ngeingchaing i la khan vai en en in ah, tua khit ciangah Pyidaungsu titsa a cih khat pen amau a kammal laih ciangin ah Pyidaungsu titsa a ci. Pyidaung maw, Pyidaung gam teng kigawm hi lo in ah thautang teng kigawm cih khat ah a kammal uh kimawl sese, thongkia, thongkia in ah amah khan kingah lo, va kimu thei lo. Amau media upadi ah tua bang thongmawk kiat theih loh ding ci upadi om sensen pen kingah lo, kia hi maw. A kumpi pen democracy kumpi. Ahi hangah a upadi om lopi a thongkia thei ci kei bilbel dia. Thongkia thei kei maw, ka hih ciangah thongkia thei om lai le kilawm e. Kawlgam a thupiang teng pen amau a thei gige, amau phaltan kan a piang dan ahi ve. Tua dan, tua bel a sia lam ci ni. Pasian in ah hiah zetna aman hong pia lo, ahi hang i tuahte aman thei gige, thei gige, ama phaltan tan bek a piang in zetna tawh kisai in ah. Tua in ah zetna ahih nak leh haksatna tawh kilehbulh pian in ah, zetna ahih nak leh pen i cingtak nading masa hi lo zaw in ah kikhemna, kihel pian zaw, khemna hi in ah i khialh theih nading a maw. Hi in ah a man khat i sep, a man khat i theih pen i khialh theih nading a kikhem, kikhemna piang tam. Tua ciang kizolna maw, lampi man i tot laitak a kizol, zol in ah lam khialh theih nading cih dan tam zaw pian e. Hi in ah hong kizol khiat zawh nading a, a haksa theithei tawh hong kizol lo in ah a nuam theithei tawh hong kizol ding ahi ve. Hong kikhem khawng zong pen gentehna in thukhen mang khat ei lam kai ding i deih leh, deih phatak a nistang lak khawng taisak cih tawh kingah lo ding in ah, a nuam theithei maw, sum khawng ahi zong cih dan. Tua in a nuam lam tam pian ahi ve, zetna tawh kipawl ahih nak leh. Tua ahih ciangah tua zetna in ah hong khem, hong zol, tua ahih ciangah hong khialsak, lam hong pialsak, hong tualniamsak, hong kisiasak. In zetna nuam napi in ah a gu a khauh mahmah khat om. Tua ahih ciangah hih zetna tawh kisai ah a tomin gen le hang, a haksa zong om napi in ah amah pen a haksat tak ciangin ah zan a i gen dan in ah Job ah bang kize-et ahi ve, Pasian ze-et hi lo ahi ve. Satan in ze-et nuam in Pasian in a phal ahi ve. In Satan ze-et in ah amah a nuam teng ngah khin ahih ciangah a ze-et nading pen a nuam lo teng ahi ve. Tua nuam teng hawkkhiatsak, nuam peuhmah lo, tua khat zong bel om. Ahi hang a tamzaw zetna cih pen tua a lampi man a totna pan a pialkhiat theih nading ahih ciangah a nop ding tawh kibang, a hoih tawh kibang nate tawh a kizolkhia hi in ah, zetna pen khat vei theih hak e, haksatna bel theih pai in, zetna pen theih hak pian in ah kizui kha pian thei. Tua in ah tua hun tak ciangin ah khat le ei le ei pen bangci dia kibengsak nuam ih ciangah kei tuah khak pen zong namtuam deuh, haksa deuh, pel hak deuh hi vaw kici kha zel hi ci. Tua ngai Lai Siangtho bulphuhna ah Korintu masa a lian 10 a neu 13na na tuah khak uh ze-etnate pen mite tuah khak ngei lote cih bang hi tuan kei, a kituak kha ngeingeite mah hi. Tua bang na tuah takteh na thuak zawh loh ding uh, na dal zawh loh ding uh zetna Pasian in hong tuaksak lo ding, na suahtak nading uh lampi khat hong honsak ding hi, ci a gen. In Noah pen liansa deuh se kei un, khat vei i kibengsak nuam e. In en i tuah takteh kei a bang hi deuh, hi lo deuh lo, baih lo mahmah hi ve, ci nuam thei na. Tua ding hi lo a ci nuam na. Tua na i theih sinsen ding a, Pasian in hong ze-et lo. Pasian kize-et thei lo, aman zong kuamah ze-et lo. Tua ahih ciangin ah, tua pen Jakob sungah kiciantakin ah gen in ah, a lian 1 neu 13na. Tua na hong ze-et pen kua hiam cih leh i galpa, lutapa, Satan. Amah pen a gu ding, a that ding le a siasak ding bek a hong pai hi ci Johan sungah. Tua ahih manin ah, Peter Zun bang na gen hiam cih leh, note pilvangin khua phawk un. Na gal uh ahi dawimangpa, humpinelkai bangin nek theih ding zongin vak kawikawi hi ci. A vak pen humpinelkai banga vak ahih sam hang, humpinelkai bangin hong vak lualua leh lau a kitai veve maw. E taktak humpinelkai lim hong pua lo ding dan ahi ve. Ngaihbang mahmah thei maw, migit tuak mahmah thei. Tua pen Peter Zun ah lauhuai lua ahihna tua a genna. Tua leh mantani guai, sau lo kha hi maw. Zetna bangci zawh ding cih tak ciangin ah, dena gen khin hi hang maw. Korintu sung mah bang Paul in a gen. In Jakob man a genna ah, theih baih zezek man ding a haksa le bek thu khat hi in cin. Pasian thu na mang un. Tua khit tak ciangin ah dawimangpa nial un ci. Cinopna, ze-etna pen Pasian hong piak hi lo ahih ciangin ei tungah kinga. Ei tungah kinga in ah Satan in hong ze-et dingin ah i lungsim hong kai dingin ah tua takah Mangten desire ci-in ah lunggulhna, utna hong phong lo ding ahi ve. Tua pen hong tuah cih loh nading a, a Satan pen na nolh leng, nolh leng mah lau mahmah ci ahi ve. En um lo kha pahpah e. Hong neh tak ciangin na lau in ah ka zawh loh ding khat hi ci-in na dual khol e. Lai Siangtho in genna bel nolh leng amah tai ding hi ci. Tai khia ding hi ci. Rick Warren bangin a genna ah, tua ze-etna pen i tuah khit takteh, tua ze-etna huam sungah i tun khit takteh i kitongkhiat ding haksa thei ahih ciangin ah ci, a tua lam i va pai loh pen baih pen hi ci. Ze-etna hi ci-a i theih khit nak leh tua lam va pai kei ziau leng a sunga i tun khit a i pusuah kik sawm sang baih zaw mahmah hi ci maw. Nolh ziau ding, nial ding pen thupi mahmah. Hebru a lian 12 a neu 4-na bang ci hiam cih leh, tu ciang dong mah mawhna tawh na kidona uh ah sihna zah ciang dong na dona uh om nai lo hi ci. Joseph in ah a puanpi a nusia, a puan nusia. Tua pen a i theih zah mah zong aman a nungngat ahi ve, a taisan. Mawh nuam mahmah lo, mawh ding a kizon mawh nuam mahmah lo in ah si hel zah dong om nai sam kei uh teh ci ahi ve maw. En. Mawhna tawh na kidona uh ah sihna zah ciang dong na dona om nai lo hi. Hih pen do hak deuh, pel hak deuh na cih sang uh hang, sih nading zah dongin a bel pel nai sam kei uh teh, sisan nai sam dong luang nai sam kei, na sawm loh man uh hi a ci dan ahi ve. Sawm leu cin kigamla nusia zo lo ni teh ci-a Hebru sungah hong kithapiakna hi. Tuan tua i gen noppi in ah Lai Siangtho sungah hi ta leh nisim i nuntakna ah, ei thu mite nuntakna i tuahkhak theih, i tuahkhak loh phamawh sittelna, sittelna Pasian hong sittel den hi in ah, tua takah nam tampi tak a omna lakah Satan i hong piak Pasian in a phal ze-etna le Pasian ngiat in hong piak haksatna, tua nam nih om in ah kibang mahmah, kivalak mahmah i ciah kigawmkhawm kha thei zel. Tua manin ah tuni tak a i kikup nop pen a kibatna tampi tak om a, kibat lohna kiau khat om in ah, ze-etna ahih leh i thuak zawh loh ding zah tuak ngei lo ding, eimah man i nolh ding ziau, nolh zawh nading tha vangliatna Topa in hong pia. Haksatna ahih leh bel zawm dikdek dong mah kituak kha thei. A hiang tua zong Pasian a bup a i muan theih nading a Pasian mah i hong piak suahtak nading aman kamciam hong pia cih tua tegel i khen theih ding i deihna tawh tua teng a i theih bang a gen hi hang. Mimal kim Topa in ah thupha pia ta hen. Amen. Dot kikup dot nop ci dia, dot nop ci tuan se dah ni na. Gen.